Moemiti whakawhētai atu ki ta tatau Ariki Matua Tama Wairua Tapu me nga Anahera Pono ko te Māngai hei tautoko mai i nga wā katoa aianei āke nei ai. Ae. A tena roa atu koutou katoa e nga kōkō mako whakahau i te ata o nga kura huri noa. A i te pō nei ka whakapā atu ngā kōrero ki tērā o ngā poropiti nō roto i te ao Māori, ko wai tērā, ko Akuhata Kiwi. A tēnei o ngā kupu i puta i te tau 1917, ā, ko te kupu rā, I muri i tēnei pakanga ka puta te whakaoranga a Ihoa-ngā-mano ki tōna iwi Māori. Aye, so like Te Rina said, this kupu whakaari took place in 1917 during the First World War. As we know, the Wairua Tapu came on the 8th of November 1918, which was 3 days before the closing of the First World War. One of the things that the Wairua Tapu shared to Taupōtiki Muratana on the 8th of November was Whakakotahi tō iwi Māori i raro i a Ihoa, ko tēnei te whakaoranga mō koutou. And so this we can see how it relates to the kōrero of Akuhata Kiwi and thus fulfilling his kōrero, his whakakitinga. So, nō reira, ngā manaakitanga o Ihoa ki runga i a tātou katoa, ko te māngai hei tautoko mai, āianei, āke nei, āe. Āe.